Juniorien mieli näyttää kepeään. Pärnuun suuntasivat he viikoksi lepäämään. Sunnuntaina Kaaran bussiin astua sain. Joko kuljetti meidät vauhdilla Helsinkiin päin. Eckerö-laivalla Tallinnaan keinuen seilattiin. Buffet pöydässä vatsaherkuilla täytettiin. Tallinnasta Pärnuun matka jatkui rattoisasti. Tuula Kauko johtivat joukkoa taitavasti. Saamme oma yläsel ja alasel ja vormi. Kehapainikkus ja vain ne erksuus teekonna. Kumardu ette, kumardu tahaja. Siis paremmalle ja vasakulle. Hoja on ryhtsirge 1, 2, 3, 4. Saamme oma yläsel ja alasel ja vormi. Kehapainikkus ja vain ne erksuus teekonna. Kumardu ette, kumardu tahaja. Siis paremmalle ja vasakulle. Hoja on ryhtsirge 1, 2, 3, 4. Perillä Pärnussa kylpylä meitä odotti. 5. kerroksen ruokala Antimillaan hurmasi. Aamiainen lounaspäivällinen syötiin pitkin päivän. Nälkä ei päässyt yllättämään, ei huolen häivää. Kylpylän vapaasta käytöstä nautittiin toki. Monenlaista hoitoa siellä eläkeläinen koki. Kädet sai pehmeiksi kun parafiinia käytti. Alona ja Eve taitonsa ystävällisesti näytti. Saamme oma yläsel ja alasel ja vormi. Kehapainikkus ja vain ne erksuus teekonna. Kumardu ette, kumardu tahaja. Siis paremmalle ja vasakulle. Ryhtsirge 1, 2, 3, 4. Suolakammioissa Jelena lempeästi meitä hoiti. Rentoutui keho ja keuhko, tuuta voima soitti. Vesi ja saliumpa Liina tarmolla näytti. Nivelet notkistuivat ja mielen virköys täytti. Kaupunkikerros ja oppaana Maje siellä. Pärnu kauniit kasvonsa näytti tiellä. Hienoja teitä ja taloja sekä vanha että uutta. Kamerat lauloivat tallentaa ei kallista kauneutta. Selkähieronnassa hierojat korjasat vian. Yläselkä alaselkä olo helpottui pian. Iltaisin ohjelmaa 8 kerroksen tiloissa. Laulua naurua yhdessä olon iloissa. Saamme oma yläsel ja alasel ja vormi. Kehapainikkus ja vain ne erksuus teekonnaks. Kumardu ette, kumardu tahaja. Siis paremmalle ja vasakulle. Hoja ryhtsirge 1, 2, 3, 4. Vapaa-ajalla kierreltiin kaupungin kujia. Valokuvia otettiin muistoksi ihania. Perjantaina Latvian pieni retki tehtiin. Joumatarjontaa siellä uteliaina katseltiin. Lauantaina kotiipaluu matka taittui joutuin. Väsyneinä mutta onnellisina bussin penkki vajottiin. Kokkolaan savuttiin muistot mielessä kirkaina. Hyvä reissu takana, tarinat jätti iloisina. Saamme oma yläsel ja alasel ja vormi. Kehapainikkus ja vain ne erksuus teekonnaks. Kumardu ette, kumardu tahaja. Siis paremmalle ja vasakulle. Hoja oma ryhtsirge 1, 2, 3, 4. Saamme oma yläsel ja alasel ja vormi. Kehapainikkus ja vain ne erksuus teekonnaks. Kumardu ette, kumardu tahaja. Siis paremmalle ja vasakulle. Hoja oma ryhtsirge 1, 2, 3, 4. Kokkola senioride tujud tunduvad kerged, nad sundusid nädalaks puhkama Pärnu. Pühapäeval sain Kaara bussi peale, grupp sõidutas meid kiiresti Helsingi poole. Me purjetasime Eckerö laevaga Tallinna kõikudes, Ruutsi laud täitis meie kõhud hõrgutistega. Teekond Tallinnast Pärnusse jätkus sujuvalt, Tuule Kauko juhtisid osavalt rühma. Saame ülaselja ja alaselja vormi, keha paindlikkus ja vaimne erksus. Tegutsemiseks ära kummardada ja siis paremale ja vasakule. Hoolitse oma keha eest, härra 1, 2, 3, 4. Saame ülaselja ja alaselja vormi, keha paindlikkus ja vaimne erksus. Tegutsemiseks ära kummardada ja siis paremale ja vasakule. Pärnasse jõudes ootas meid spa, 5. korruse söögid tuba võlus oma roogadega. Hommikusöök, lõunasöök, õhtusöök, me sõime terve päeva, nälg ei tulnud üllatusena, pole hullu. Meile meeldis muidugi tasuta spa kasutamine, pensionär koges seal mitmesugust hooldust. Pärast parafiini kasutamist muutusid mu käed pehmeks, Alona ja Eve näitasid lahkelt oma oskusi. Saame ülaselja ja alaselja vormi,
keha paindlikkus ja vaimne erksus. Tegutsemiseks ära kummardada ja siis paremale vasakule hoolitse oma keha eest, härra 1, 2, 3, 4. Solakambrites hoolitses Jelena meie eest õrnalt. Mu keha lõdvestus ja kopsud täitusid uue juuga. Liina demonstreeris energiliselt oma vee ja juusaali oskusi. Mu liigesed muutusid painduvaks ja meel täitus energiaga. Linna ekskursioon Maie giidiga. Pärna näitas teel oma kaunist palet, ilusad teed ja majad. Nii vanad kui ka uued kaamerad laulsid jäädvustades kohalikku ilu. Selle massaaži ajal lahendasid massöörid probleemi. Ülasel kalasel tundsin end varsti paremini. Õhtune meelelahutus teise korruse tubades, lauldes, naerdes koos olemise rõõmust. Saame ülaselja ja alaselja vormi, keha paindlikkus ja vaimne erksus. Tegutsemiseks ära kummardada ja siis paremale ja vasakule hoolitse oma keha eest, härra 1, 2, 3, 4. Vabal ajal jalutasime mööda linna tänavaid, fotod tehti imelised mälestusesemed. Reedel tehti väike reis Lätti, seal oli jõuluturg, vaatasime uudishimulikult ringi. Laupäeval koju tagasi jõudes oli reis kiire, väsinud aga õnnelikena vajusime bussiistmetele. Jõudsime Kokkolasse, mälestused eredalt meeles, reis selja taga lugusid jagati rõõmsalt. Saame ülaselja ja alaselja vormi, keha paindlikkus ja vaimne erksus. Tegutsemiseks ära kummardada ja siis paremale vasakule hoolitse